Cuant che Efraim al fevelave, al faseve pôre. Al jere un princip in Israel, ma si è sporcjât cun Baal e le à finide. Cumò lôr a pecjin ancjemò, si fasin statuis fondudis, idui d'arint inventâts di lôr, dute vore di artisans. Sacrificait a di chel chi, a van disint. Un om ur mande bussadis ai vidiei. Par chel a saran tant che un nûl di buinore, tant che la rosade che si sfante tun lamp, tant che stranc menât vie dal aiar, tant che il fum di un cjamin. Jo o soi il Signôr, to Diu, ancjemò de tiere dal Egjit. Fûr di me no tu cognossis un altri Diu, fûr di me no 'nd è nissun ch'al salve. Jo ti ai fat passonâ tal desert, te tiere arsinide. Ju ai fats passonâ, si son passûts, e dopo passûts il lôr cûr si è alterât, e cussì mi àn dismenteât. O sarai par lôr tant che un leon, tant che une pantere o starai in paise su la strade. Ur plombarai intor tant che une orse che e à puartâts vie i piçui. Ur gjavarai il voluç dal cûr, i cjans ju laparan, i nemâi dai cjamps ju slabraran. Jo ti fruci, Israel, cui vignarâl a dâti jutori? Dulà isal il to re, che ti salvi lui? Ducj i tiei sorestants che ti guardin lôr, lôr che tu âs dit: Dami un re e un trop di sorestants. Ti ai vût dât un re te mê fumade, e tal torni a cjoli te mê rabie. La colpe di Efraim e je sierade, e il so pecjât inclostrât. Par lui a rivin lis dois dal part, ma lui al è un fi che nol capìs nuie, parcè che al è spirât il timp e no si presente, là che a saltin fûr i fruts. Ju liberarai des grifis di chel altri mont. Ju salvarai de muart. Dulà ise, muart, la tô peste? Dulà ise, Seol, la tô condane? La compassion e je plantade pai miei voi. Ancje che al fiorissi framieç dai siei fradis, al vignarà ben l'aiar de jevade, la soflade dal Signôr, e vignarà sù dal desert, e suiarà la sô risultive, e fasarà secjâ la sô fontane, e fiscarà la sô tiere cun dutis lis sôs zois. Samarie e varà di paiâlis, parcè che si è rivoltate cuintri il so Diu. A colaran di spade, i lôr fruts a saran smacaiâts, e sbudieladis lis lôr feminis che a spietin. Torne, Israel, dal Signôr Diu, to Diu, parcè che tu sês colât par colpe dai tiei pecjâts. Puartait cun voaltris lis peraulis justis, e tornait dal Signôr. Diseit: Perdone dute la tristerie, che o podìn cjatâ la contentece e ufrîti ce che a disin i nestris lavris. Assur no nus salvarà, no montarìn plui sui cjavai e no clamarìn plui nestri Diu. La vore des nestris mans, parcè che li di te il vuarfin al cjate bon cûr. Jo ti vuarissarai de lôr infedeltât, ur volarai ben cun dut il cûr, parcè che la mê rabie si è slontanade di lôr. O sarai par Israel come la rosade, al butarà fûr come un gi, al plantarà lidrîs come un pol. I siei butui si slargjaran, la sô bielece e sarà come chê dal ulivâr, il so bon odôr come chel dal Liban. A tornaran a sentâsi sot de mê ombrene, a metaran forment e a fasaran lâ in flôr il vignâl, che al sarà preseât come il vin dal Liban. Efraim, ce aial ancjemò di comugnâ cui idui? O soi jo che lu ascolti e che i proviôt. Jo o soi tant che un ciprès cjamât di vert, al è in gracie di me che in te si cjatin pomis. Chel che al è sapient, che al capissi chestis robis, e l'inteligjent che al ledi a font. Parcè che lis stradis dal Signôr a son dretis. I juscj si inviin di chê bande, ma chei che a fasin il mâl si inçopedin.